Biyag ti tao. Agawid tayo di lugar ni Hani. Tayam amo kay ti kakaisunang anak ko. Sige, honey. Kayat ko. Kat kasano ti anak ko. Ikuyog ta ka di. Una, tapno kita damat iti anak ko. Anak, isunin na naman Janet. Tagbalik na may kadwa nga inam. Hani, isu ti bagbagakan ka nga anak ko. Ni Nathan. Agmano nana? Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Isumat ti anak ko. Ni Meryl. Nice meeting you, Meryl. Kastamat kan ka, Nathan. Manong ko na iti anak ko, Meryl. Ta inauna iti makatawan ng iti sika. Kasta ka di? Alan anak, ingkagida sa rin. Nabisinan kami ang nagbiyahe. Anak, plano mi ti agkalay sa akin ni Nana Janet. Okay kadikan ka, anak. Tatang, numay pa paniti pakaragsakan nyo, nga ramidan. Suportado ang kada kayo. Agyaman ang karot, anak ko. Nakalpasa ko ninti panagadal ko. Tilangan pa nag-board exam ko ti sumarunong aramidan. Iso ati bagiyo man ti panunutin nyo. Agyaman nak, tamawatan nak, anak ko. Naragsak ka kaniti kadam diti lugar mi, Hani. Juan Miller. Maawat nak ti anak mo. Kas may kadwa nga inan. Nasingpot ti anak ko. Mawatan nak na ijay. Naimbaglakit din. Tagpadadaan na singpot iti anak ko, Miller. Un nga ron. Isuan alaing ti Diyos. Ngamin, amo na nga katunusan dagiti anak ta. Isu adata ti pinagtumpong na. Kablawan kayo tinaragsak pa nagkalay sayo, tatang. Nanang. Naragsa ka pa nagkasaryo, nanang, tatang. Agyapan kami anak ko. Agyaman na Meryl, anak ko. Nathan Barok. Man nakaawat kayo nga anak mi. Saan kayo ang nagbalin alapad iti panaginayat mi iti amayo? Nanang, idi pa ilangan na awat ko ni tatang. Amoy yun dayta, saan ka di? Ura siya. Awan problema kanya. Tanuan niya ti pakaragsakan ti ama. Suportado Saan ka di, tatang? Oh, thank you, anak ko. Talaga nakasingsingpet ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, tatang. Ikarimi iti inayo. Adin tumapunas ti pamatag mi kada kayong anak mi. Da kayo lata ti kapatgan iti biyag mi. Saan ka di, Hani? Wan, pudno timbaga ti amayo. Ay, tatang, ningarod na nang ti arakop niya. Da kayo ti rumbang nga ginarakop. Wala niya. Umay ka, patpatga nga asawa. Patapay na bati nga urnong tahani. Pagrugyan taray jay. Aday bagbagati kabsat ko apakanan ni Sentro. Bakante ka no. Kat no kayat mo, datan ti mga bang iti dayjay. Kat mayat ano pa kanan. Tamok matasaan la asyak tinalaing agluto. Uray si Camiller. Naimimas pa iti lutok ang amsika. Alawanan. Si Kaman Tibidan. Ang apay anabakan tiyan day di apakanan. Amangan mat no awan ti customer amangan ijay. Iso apim manaw ti sigod nga agab-abang ijay. Saan? Ado ka no ti mapanmangan ijay. Iso na lang tanagsakit ti sigod nga agab-abang. Kapampanaw na lang din namin sa nakalman. Ha? Kasta ka di? Ni ka timing nga rod ano kasta? Una, saan ka no pa anangin ti abang? Iso amayat. Maala taday di apakanan. Talaga apara ka data. Kumusta ti panagripasom para iti board exam mo, anak ko? Medyo narigat. Angan patsak akabalak dayjay, tatang. Wan, ano sam? Tapno makapasa ka. Kaya't maipakat mo lang ti inadal mo. Ken buyo gamit ti kararag. Tapno niya po Diyos, timangtad ken ka iti sirib ken laing. Uwan, tatang.
Talaga jak agliway nga agkararak iti Diyos. Sayang mati nadal ko, no jak maipasa di board exam. Nariknak, no kasano tirigat yun ang pahadal kanyak, tatang. Di bun panunutan da ita. Tigit di pa nag-examin mo, ti panunutam. Pagrebengak, tinang pahadalkan ka. Ta anak kaket nga rod. Nanang, nakastruck ko niti trabaho. Ha, talaga anak ko. Ay na, nagsaya atan. Makatulong akmatan kada kayo, nanang. Tatang, good news! Adan trabaho ka. Ay, wow! Congratulations, anak ko! Agyaman anak tatang. Maipakat kunti nadal ko. Inakagtrabahon, tatang. Sige, aganad ka, Merel. Sumaruno kami tumat kanina nang mo arumar no madamdam, Ang kuyog tan, Merel. Rumarak mo tan. Ay, nasasaya at pay. Ala, itulod mo pa yung umunan ni Merel, Nathan. Sa kan tumapan agtrabaho, wine. Wan tatang, talaga ka sa tiraramidek. Ala, inta agura yan iti tricycle a pagluganan ta, Merel. Tatang, inkamin. Mapan kamin, tatang. Sige, agandad kayo. God bless you, anak ko. Rabin, ngamawan pa ila dagiti anak ta. Itaman la narabyan da. Wan nga rod, malagip ko gayam. Di mo't agpada ti day of the giti anak ta. Anyang aldaw itaya. Sabado. Unang agpaiso. Awan mo trabaho da ita. Tagpada da iti aldaw arisdi. Ay, nalipata ka ti aldawon. Napanan ngayon da iti anak ta. Apay nga awan da palahay. Panagkunap. Nasaysaya na ipudnutan ti amin kadananang kantatang. Merel. Anya? Nga, sa anak pa yan nakasagana, Nathan. Mabutangak. Awan ti rumbang apagbut ngam. Tanasing pat dagiti dadakkel ta. Nga, ti sa lusod. Paburda nga ta iti ipudnuta kadakwada. Awan amok nga mali. Wanulapad iti relasyon ta. Tasaan tamot nga agkabagyan. Iso apat check apaborda nanang mo kantatang ko. Ket sigurado ang maragsakan da no ipudnutan ti amin. Anya jay kunayo nga ipudno yo, Merel. Nathan? Tatang. Adan nagkinaawatan mi ka ni Merel. Anya? Anya? Agin inayat kami ka ni Nathan, nanang. Tatang. Kat, andan na pasama kiti nagpautan mi. Tatang. Di magpampanunot. Kasla kay agkabsat. Kastakit din tinararamid yo. Tatang. Dakas ka din no nagkinaawatan kami ka ni Merel. Dagas para ka na kami itinayo. Uy, di kay ka di marugit. Agasawa kami ni Tina Merel. Sa ita, agasawa kayo mo't iti anak ko. Diyak kayat ter aramiden nyo. Di kay laagbain iti kastang aramidyo. Agsina kayo. Nga, nanang, kasano Basta agsina kayo. Pumanutan dito'y nuday tate kasapulan. Tapno mayadayo ka laang kininitan. Di kay pumanaw, Janet. Kasano akmutan ngayon no pumanaw kan. Sige tatang. Nanang. Siyak lang ang ti pumanaw. Nathan, panawan na ka din. Sorry ha. Ngamjak mat kami ninamnamang ay maiparit gayam ti relasyon ta. Iso nga umadayoak. Tapno awanan ti riribok. Ang sapulak iti trabaho, iti adayo a lugar. Nathan, kasano ako no panawan nakmatan. Kaya't ko ti makalipat. Isa mapanak iti sa bala a lugar. Tayo ti pagtrabahawak nanang. Tatang. Saanan ang masapul nga umadayo ka. At ang trabahom dito yan ako. Unmat ngamin, Merel. Pimanawan ni Nathan. Sa ita, pumanaw ka mga Aging ka nga ada kiti dahito abalay.
Sana ka makalipat. Gapo iti sa mamarikrik-nak. Iso kayat ko ti umadayo. Tasapulak tigasat ko iti sa bali a lugar. Kumusta nga tan dagiti anak ta, lakay? Manipod pimanaw da. Saan dan anagaw-awid apulos? Huwag nga ron. Kailiw kunti anak ko. Kailiw kumatan jay anak ko. Sigun kaninitahan, makumihom ka no iti trabaho na iti lugar anapanan na. Agpadada iti anak ko. Kastamat latimbaga na kanya, idi mo. Busy ka no iti trabaho na. Naibaglakit din ta nakailiw-liwag matlang na iti anak ta. Wan nga rod, kat sapay kumata maawatan data dagiti anak ta. Saan ko mga agsaksakit tinakam da kadata, lakay. Hello, anak ko. Hello, Nanang. Agawid na kinton mo may alawas. Ay kat nasaya at launay, anak ko. Sige, urayin mi ti panagawid mo, anak. Sige nga ron, Nanang. Tada para midak. Bye. Bye, anak ko. Anya, masikog ka ko na, Meryl. Uwan, Nanang. Pakawanan dak ko, ma. Nailaw anak iti lugar ang nagkapwak. Asino ti ama ti sikog mo? Kwa, intarayan na kun. Pimanaw apaman an amwan na masikugak. Anya, unay kamatan, anak ko. Nagtalakakan ka. Ti amok, nanakam kan nalaing ka. Ngam apaya kasta tinapasamakan ka. Apaya nagpaloko ka. Pakawanan dak ko, ma. Ikarik, bumawi akto apaman na makapagpasngayak. Ala, husto day ta na panagsang-sangit mo. Aklo na mong tigas at anak mo. At data mo tamang tulong kan ko na. Uray awan amate sikug na. At data amang ipatag iti apo ko ta. Madilang amin tinakam ko. Nalaing ti anak ko. Nanakam abalasang. Ngamno apay ang nagpaloko. Apay asaan ang nagpampanunod. At dapay gundaway na amang ilintag iti nagbidutan na. Ubing pa'y ni Meryl. Iso adita amo ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Bakit? Wan matkit di. Gamsayang. Tadi naman lamay kasar ti anak ko. Agpas nga'y abalasang ni Meryl. Ay, nagtaeran to'y apo ko ta, Janet. Wan nga ron. Maladaga pa'y lang. Ngumadlawan anataer. Nathan, ti impanagan ko iti anak ko, Nanang. Tatang. Nathan? Nagaduanagan. Apay Nathan pa'y lang. Uwan mat nga Meryl. Ang mga no'y bagadag iti tao apo tot ni Nathan ti anak mo. Takas lain junior mon. Basta kasta ti kayat ko. Naipanagan kong dayta iti anak ko. Hello, Tatang. Agawid ako ni Timabiit. Anya, ay nasayat no kasta. Agbakasyon ka? Nagikata ko ni ti trabaho ko dito eh. Isong agsubliak iti sigod at trabaho ko dito lugar tayo, Tatang. Anya, ala, adakan ka na ita. Aywan, adamat ni Meryl ditoy, naganakan. Intarayan ka no mo tinakasikog kwa na, ha? Kasta ka di? Sige nga ro, Tatang. Agimpaki akpay. Agsarita tayo dito balay. Apaman ang makaawid ha. Sige nga rod, anak. Bye! Ay na, nagtaeran tayo apo ko yun, Tatang. Wan, anak ko. Iso na lang ta pinanawan mo ti ama na.
Pinagtalikodan namat ida iti inana. Ha? Ang amsa na bale. Ato tayo matamang ipatag iti anak ni Merel. Saan ka di, Nathan? Uwan tatang. Tulungan tayo ni Merel, takaasimat. Nakasingsing pa ti anak mo, Miller. Manipot si Mangpet. Ison ti kanayon amang ub-ub pa. Kan mangpatpaturog iti anak ni Meryl. Siyempre kasla kabsat nan ni Merel. Iso na patagmatan ti ubing kan kuana. Masyan ngamin ni Nathan iti anak ni Merel. Tana istorya kan kuana pinagtalikodan ti amana ti ubing. Ay, naimbaglakit din tada kayo kininatan akadwak. Amang ipatag iti apo ko, Miller. O sino dagiti napatag kada kayo ka ni Merel. Napatagmatan kada kami iti anak ko, hani. Gapo tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mo't, Miller. Mala, intang ro dagdigusan. Mga numala daw tayo ti papananta. Tatang, jak sumrang iti trabaho kita, tao awerak ni baby. Sigurado ka? Uwan tatang, nagpakada ako ni ti boss may. Nathan, ibagaman ti agpaiso. Kastaw na yung amin ti panang tulong mo ka ni Merel. Abay, ada ka di mo rin nagkinaawatan nyo, adwa. Ha? Ne, awan mo tatang. Nabayagan na nagsina kami. Ken linipat minday di arik namin iti tunggal maysa. Nasayat no kasta. Naalas kami nakita anak ko. Uray saan kayo ngagkabagyan ka ni Merel. Naalas akitaan no aginayat kayo. Tagasawa kami nga rod iti inanan. Uwan tatang, amok akontra kayo iti dayta. Iso ang nabayagan alinipat mi dayta ka ni Merel. Agyaman nga rod anak ko. Rumor kami bit ka ni baby, nanang. Anya, papanan nyo. At alamapan ko gatangan ng J Plaza. Ikuyog ko ni baby. Tapno makarelax mat ni Merel. Ay, nasaanan. Di mon ikuyog ni Balong. Mabiit kami lang, nanang. Agsubli kami adagos. Mangarkilaak iti tricycle apagluganan mi. Saanan ko nakmat. Ala, yagmon ni baby. Di mo na'y partakan ti agpataray manong. Kasa anak mo't ngagdardaras. Masiguro na naman sa namin pinapunto kalugan, ilan? Di ka gubertik! At na masama talugan! Ah! Apay aklat, panang-panang mo kada kami, anak ko. Apay. Miller, di ka unay aglatingit. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Nasakit ti papanawon ti anak ko, Janet. Jay anak ko, kasta unay ti panagsangit na ijay silat na. Ala, ingka kita ni Merel. Kasano kami ni ti anak ko? Tawan mo to ni Nathan, nanang. Nasapa na ulila ti anak ko. Anyat kayat mo asawan, Meryl. Uwan, nanang. Tatang. Aklo na kung ti kinapudno. Ni Nathan ti ama ti anak ko. Anya, Inlimad mi ti amin kada kayo. Tamo mi akontra kayo iti relasyon mi. Idi pimanaw kami. May sa lugar tinapanan mi. Kat intuloy mi ti relasyon mi aging gana kabukal kami iti anak. Kat iso ni baby. Ipudno mi kumanti amin kada kayo ngabkas jay matan tinapasamak kan kuana. anya. Ti apo ko kaya. Umay ka mama po. Pakawanan na kami. No linapdan may ti relasyon nyo iti anak ko. Merel. Maawatan da kayo, tatang. Iso adi kay madanagan. Saan kami ang nagimulay ti sakit tinakam kada kayo? Agyaman ha.
Tanda to'y apo ko, kapangalaglagi pa itiday di anak ko. Pagyaman na. Lolo, wala ni Mamik, karup-rupak ka nun ni Daddy. Una, naitan na po. Karup-rupam launay. Isu asik hati little Nathan ita. Ay, gwapo ka di Daddy? Una, guwapo akasken ka apo. Agkakaingas kay nga rod. Agpada kayo agwapo. Ay, ay, nakpay gaya magdigos, Lolo. Masigi apo. Diyos ko. Agyaman naktayin paay mo kada kami iti apo ko. Apakalaglagi pa iti day di anak ko. Ket di mo ko mabaybayan. Tarabayam iti sa dino man apapanan na, apo. Nasakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Ngam na ayat una iti Diyos tadalat na napinta sa plano na iti tunggal pasama. Kat tila dingit a napasaram sukatan na iti ragsak. Alaga kayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagina kada kayo. Amin. Biyag ti tao. Rita, huyuga ka nun ni Sir Mauro amang itulod kin ni Ma'am Ije Airport inton bigat. Di ka sumurot? Ay, saanan? Aglabaak pa'y ami. Naurnong manandag iti labada ta diti balay ti amo ta. Sige nga, Rod. Tano siya, kayat ko ti makapasyar. Iso asumurot akin ni Sir amang itulod kin ni Ma'am. Kaano ka di manin nga agawid ni Ma'am Feli dito'y Pilipinas, Sir? Kalpasan man ang timakatawen, ami. Mabayag man nga Roden, santo agawid, Sir. Wen, mabisin ako na. Tinasayat, manganta pa ami. Dumagas tayo ti may sa restaurant. At iti kutsara kan tinidor mo, ami. Di imak, Sir. Apay pinatpatan niyo. Nagpintas ka, ami. Kasta unay apa ng putput na ginakulak ko. Sanak parparangan. I love you, ami. Nukayatin na agbyag ka na namay. Itid ko ami nakasapulam. Sir, Saan lasi ka titulunga? Agraman pamilyam. Mayat na lakit di. I love you. Sir. Amok anak lahat ka. Iso sige. Ikang kay ti kumdaway mo hagpanunod. No ti asawak ti pampanunutem, awan ti pagdanagam, tatay jabrod. Baruak manan, no awan ti asawak iti na. Ulitek, ayayaten ka ami. No aklunak ni Sir Mauro, adun ti kwartak. Magatang kunto amin na kayat ko. Ninginaan akawas, gadgets, kan maikaktupay ni tatang iti kwarta na iti binulan. Ami, papayaban na ka ni sir. Ha? Apay ka no? Diyak ka mo, mapan ka iti silid na. Adan sa napatag nga ibaganakan ka. O sige, agyaman na, Rita. Nagdurugam idi rabii. Di ka matan nagsubli dito silid ta. Ha? Ay, kuha, ijay salas. Diyan kung simrot dito sila na taamangan numalukad ka. Anya? O sige, tagrubata. Ni, papanam. Agawid ak ijay lugar mi, Rita. Nagswildo ka na yan, nakaw. Uwan tatang. Apay, di makalaya ti swildaw. 5,000 pesos mo ti awa mau. Kuha,
Bimaliak ngamin, tatang. Ay, awan to mas will do, maun. Tabi nalim mo gaya main. Ayos laang, tatang. Gumatang kayon iti masapsapol yun dito'y balay. Tainton agawidak iti sumaruno, ikang kayto iti paggatang yu iti yero. Tasukatan yu ti abot-abot ay yero to'y balay tayo, tatang. Kaya't mo ti matan, iti balay dito'y syudad kunam, honey. Uwan ko mahani. At damat dagiti nalaka a house and lot dito'y. Uray basit. Basta adda pagyanak. O sige, mangkita to, itinalaka a house in lot. Tayo so ti regalo kan ka, honey. Agpaiso, hani. Basta para kan ka, honey. Basta pakaragsakam, ipay ko. Agyaman na, hani. Nakasingsingpot ka talaga. I love you. I love you too, honey ko. Di ka natagari. Ti asawak ti umawawag. Song batak biit. Amom, friend. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Jak to payagdanag. Si kanto lakit yin. Kasanungay no maamon ni Madam Ter aramidan niyo. Di nan tumaamuan. Malaksid ano ibagam rita. Ay, manjak mo't Manjak kaya ti may ramraman dita. Matlagayam. Di ka kadi agdanag. Amok tar aramida. Oo, teta. Pinatgal kong tikita mo. Magustuhan ka di lang, honey. Wow! Nagpintas abalay. Sana dakkel. Ngam nag-cute abalay. Oh, thank you, honey. You're welcome. Gayam ko tiyakin pala iti dito. So, nagtawarag. Agyaman na, honey. Promise, di kanto isukat iti sabali. Si kalaang ti ayatak, aging gatong palbiag ko. Si kalaang tinangibagak iti dayto rita, taamok adinak to ipasubo. Nakabutbuta nga talaga tar aramidam. Putdam ko man ti relasyon nyo kan ni sir. Among mat nga da asawa na. Diyay ko mabaro at ipagkirelasyonan. Rita, praktikal ti biag itan. An-anuam ti baro no awan mat kwartana. Kas makita mat friend, adan balay ko. Ay na, sumapol kakit di matan itikas kin ni Mauro. Tay maitid na amin akid dawam. Manjak, mabutangak. Pagbutngam ko mat. Basta saan kayo amabuking, awan problema. Kasapulak ti kadwa dito'y balay ko, hani. Mabutangak ngagmay-may sa dito'y, no kasting awan ka. Tabisi ka mat iti negosyong no ko, ha. Ay, sige, tagsa pula kiti agbalin na kadikadwam dito eh. Kaya nagbalin mo tayo nakatulong mo. Diyak kaya ti babae, hani. Lalaki, tapno at the bodyguard ko. Amumat nga adon ti managdakdakis ita. Wala niya. Sige, tagsa pula. Kung diyak kaya ti saan ko nga am-am mo. Diyay am-amok ti tangdanam amang kadwa kanyak dito, hani. Sino nga ron? Mga nod na may rekomendam, honey. Ni Rolly, diyay driver mo, iji balay mo. Anya? Di mat dua dagiti driver mo. Sige, tapaunag nga ron ni Rolly dito eh. Basta ilimod talang ti amin kadata. Tapno saan ta madaksan, honey. Rolly, agsagad na ka tamayakar ka iti pagtrabahoan. Ha? Pangyakaran nyo kanyak, sir? Iti may sa balay ko. Driver bodyguard mo lang ti trabaho mi jay. Ni, sino ti maniwak, sir? Ha? Ami, apay nga da ka dito eh. Kuha. Awan, tadituya kung nagtrabaho, Rolly. No kasta, duwa tang agtrabaho dito eh. Ora siyak. Dito yung ti pagpayak kas driver ko na ni sir. Di nasaya at nukas na. Nakita mo tagbalin nga amon ta dito eh, Ami? Saan pa eh? Tawan da dito eh. Adda amin ijay abroad dagiti anak ni sir. Anya? Kat asino nga rito eh, maniwak nga eh. Katsyak numapanak makityan da, Rolly.
Dua talaang nga da ditoy. Ngam no daduma, umay ditoy ni Sir Mauro. Anya? Hani, agawid ako may ije lugar mi. Inaksarungkaran ni tatang ko. Kasanungatan. Sabay at seminar ko italawas. Saan ka makuyog? Okay lang, hani. Adamot ni Rolly ang driver ko. Sa bagay mo't gindi Kin may sa, liklikan tati kanayon nga agkuyo, gani. Taamangan numakadlaw na. Kit ipulong dakin ni Madam Ijay abroad. Husto ka, hani. Sa nabali, takanayo nakmat nga umay dito'y balay mo. Han, awan balon ko nga agawid. Awan kwarta ko. Sige, sige. Ikang ka, hani. Hotel mo tayo mayan, Tami. Agpalabas ta pa itirabi dito, Ronnie. Ha? Kunak man no, agawid tayo di balayo. Intun bigatan. Kaya't kung tagin na. Anya? May isa sila ti pagturugan ta dito hotel, Ami. Una, tapno makatipid. Uray ko man, duwa ti kama dito eh. May samit. Dito yak langin datara maturog. Saan? Umay ka dito'y kama, tagabay na. Ha? Ronnie, nabayagan na crush ka. Diyak mauray ti panagdaton mo kanya. Iso asya kung ti agaram. I love you. Ami, anya ka din dito may bagbagam. Agkatrabawan ta. Apay, dakas ka din no agin nayat ti agkatrabahuan. Ha? Saan mo na? Balasa nga, baro ka. Agpada ta anawaya. I love you, Rolly. Akinlugan iti inosaryo anak ka. Lugan ti boss mi, tatang. Impabulod na, nasingpet ngamin ti boss mi. Anya? Agbakasyon kami pay laang iti makalawas kin ni Rolly ditoy, tatang. Kaya't kano ni Rolly ti agpasyar ditoy. Ay, ibaga man ti agpaiso anak. Nobyom ka di day jay arulay. No ibagak awan, kaya't yu ka di apara kanya. Nasingpoy laki day. Apay kindi na jak kayat. Maipasigurado kada kayo ang nasingpet ni Rolly, tatang. Ngam saan kami pa nga agkasar. Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Ayun, ate kwartayo, tatang. Nagsweldohan? Wen, ala, idulin yun dayta. Tapno adda paggatang yu iti abastoyo. Kanon gayam, iti pa nagsubli mi ijay syudad. Sumurot kay to, tapno makita yu ti balay ko. Balay mo? Ada balay mo ija syudad? Wen, tatang, basit la balay, ngam cute. No kayat yu, agnaad kayon ijay. Ado dagiti mula kendingweng ko dito. Jak mapanawan. Agore ka. Nangalami ti gatang mo iti balay. Nangabakak iti pusta, tatang. Pusta iti? Basta pusta. Di yun amuan. Tadi yun mo lang maawatan. Online apustaan day jay. Nagsuplita na dyan syudad, Ami. Ang mga nung sapulan na ta ni sir. Saan? Tamakalawas ng awan ni Sir Ije Balay. Adda seminar na. Anya? Agpasyar takit di. Adda matlugan ta. Mapanta iti kayat ta ang papanan. Siyak ti makamu iti amin. Rolly, naragsak ka kadimot laan. Kwa? Rolly, adda na pasamak iti nagbaitan ta. Ngam, kasla di nakpayla ay alat. Pasensya ka na. Nga maging kayo ta. Kasla makmaklatak pa ilay ti aramidam. Nagadupay ti kwartam. Pangalalami ti kwartam. Kit agpada tamot lay ti sweldo ko ni sir. Ay na, ado ti sideline ko iti online. Iso adikan mas daaw. Mala, agrubat takit din. Tainta agpasyal. Imbaga kon kinitatang ti may papan iti relasyon ta. Ngam di ta pala ibagbagakin ni Sir Mauro ti may papan kadata. Taamangan noong tan na ta. Ha? I love you, Rolly. I love you to, Ami. Kumusta te pa nagbakasyon mo, hani? Maya, nakaragragsak ka kani. Naginiliw kami iti husto kini tatang ko. Okay nga ron. Oh, ato iti kwartam.
Nangirura kini kwarta iti bangko tapno ada busmusem. Oh, thank you, my love. I love you. I love you too. Oh, kwartam, Rolly. Gumatang ka iti kawas ken sapatos mo. Ha? Saan? Jack mo't agdaw-dawat iti kwarta kan ka. Basta alaamon, taintan to ag shopping no madamdama. Urayin ta arumar ni Sir Mauro, sa tanto matrumwal. Nangalam ka di manan iti kwartam. Mabalin ka di, Rolly. Di mun amon no paggapgapon ti kwartak. Awatam kumalatan ti anyaman nga itud ko kan ka. Di kan agdamag-damag, Rolly. Ada napasamak iti nagbaitan tami. Nagkasarta ko man. Tapno maraming dati kay kayata. Saan pa'y? Jack pa'y nakasagana, Rolly. Kaya't ko pa'y tagpapas iti kinabalasang. Mami, salin mo tayo mo. Ha? Ay, mabiit lang ha. Ay, ayabanak ni Sir. Manipod adda kami dito'y kanyami. Kilahat nga imano ti kwartana. Papayakas jay. Tunggal adda ni Sir dito'y. Nakakulong dalat ta ni ti silid ka ni Sir. Anya nga tati papaaramin ni Sir Mauro kanyami. Rolly, nakita kayo din namin san ka ni Ami EJ Mall. Naka-holding hands kayo, mat. Kwa? Ibagaman tagpaiso kanya. Adda ka di relasyon nyo? Kwa? Jack ilibak kanita. Adda. Saan pa nga amo ni Sir Mauro? Ay, kunak tupay kat. Rolly, Jack dadadaulan ni Ami kan ka masapol ang maamuam da ito eh. Tama nga no maipasubo ka no itultuloy mo ti makirelasyon ka ni Ami. Anyat kaya't mo asawan, Rita. Anya ka din nagita nga ibagbagam, Rolly. Anya a relasyon nga ibagbagam. At asawa ni Sir Mauro. Apay kumaamakirrelasyon na kankwana. Ibagam tiyag pa iso kunak. Agsinatan no di mo aklo ng amin. Sana, di na kumamit sinaan, Rolly. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Ibagam nga rod tiyag pa iso. Tabarang mapakawan ka pa. Uwan, ngam sina ako ni Mauro para kan ka. Si Katipilya. Isumot lagayam nga ti kwartam. Pinadda pa'y gaya man balay mo. Balay ta adwa da ito'y. Sina ako ni Mauro. Tadwatan nga agnaed dito'y. Anyan da ito'y anaamwak. Ami. Agawid ako ni lugar mi, Sir. Inaktulungan ti amak nga agtalan, takaasimat. Apayin, naumakan nga trabaho dito, Rolly. Saan mat? Agam kaya't kula tulungan ti amak, isay, Sir. Lakay mo't ngaminan? Sige. Sige ti maka mo, Rolly. Agpasapo lang nga ro, diti kasukat mo. Mauro, aday pa ka. Katsapay lang kumata maawatan na. Anya day tahani. Diyak ngamin kayat ngagbalinak akabit iti agnanayon. Kaya't ko kumamat tay mapukudak ti agbalin nga asawa. Kabukbukutan nakma. At day jabro ti asawa. Sagpaminsan lang agawawid dito Pilipinas. Basta, nabanuga kon, Mauro. Kaya't ko kumamat di maikasarnak ti lalaki. Apay akas na ti bagmagam. Apay, ada nang iso katam kanyak. Awan, nga maumuma akong iti kastoy a sitwasyon ta. Ti panangilimlimad ta iti relasyon ta. Tanya nga ron ti kaya't mo mapasama kita. Agsinat ako man, Mauro. Aniya. Sige. Jack ipilit ti bagikan ka. No naumakan kanyak. Sige. Palubusan ka. Agyaman na. Sige. Pumanaw ka nga rodan. Di mat, balay ko da ito Mauro. Apay panawan na. Siyak tinainagan iti na ito balay. Iso nga awan karbengam amang tagi kuwa iti na ito. Ano? Ala, pumanaw kan. Kat awan na pulos ti ala makagawaam dito. Takwarta kami tinaigatang ka na kita. Kat di ka matanagan. Siyak pabayatan na kita inted kukun ka. Ala, pumanaw kan. Hello, Rolly. Sa dino tayan mo. Agkasarta ko man. Tapno agden natan. Lading itak. Ngem, lipatin na ko. Sorry. Ngem, awanan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na kumano nagulbudakan ka.
Nagsina kaming kin ni Mauro. Pinapanaw na kun iti balay na. Sumapol ka lang iti sa bali nga ayatam. Sige, bye. Hello, Rolly! Oh, anyan. Ala, aganad kay ti panagawin mo, Ami. Agyaman na, Rita. Agawid ak nga ima-ima. Tawa na pulos kwarta. Adoy, alam da ito eh. Basit atulong ko kan ka, friend. Agyaman na, Rita. Nagsingpad ka kanya. Masyanak namin o talaga kan ka. Kat nasaya at ata nakaamiris kan. Wan, Rita. Mga barwanan akon. Jakon ulitan tinaramit ko. Tiyan mo, bumakna nga kon babaan kin ni Sir Mauro. Ang nagbitut. Ala, nasaya at kit dita nakapanunod kan. Kat sininaan mo ni Sir Mauro. Di mon inure adakdakas pa iti mapasamak. At dapay kung daway mo ang mga lintag iti nagbitutan, friend. One friend. Katagyaman na kadagiti pamagbagam. Di mo igasanggas at tibiyag mo gapulaang iti kwarta. Naragragsak matlagon uden darapaap, babaan tinadalos awagas. Alagagayam ditan tinagibusan ti sabali manan na pagadalan nga istorya. Dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo amin. Biyag. Ti tao. Anyat gagarayo dito syudad, Hilda? Umay kami kumasumapol iti trabaho mi manong Jason. Ay na, narigat yung makastrag iti trabaho dito syudad. No awan tinaiturpos mo kurso. Ha? Malaksid ha. No ag-apply kayo iti babawnan, ta sigurado makastrag kayo. Agpada kayo mo't nga rod iti asawa mga awan na ilepas na. Oh, kasano ngay dita? Bayaw, amang ano ang mo matrabaho. Oray construction no iso. Ay, kababain. Da kayon tagsapol iti trabaho yo. Diyak kaya ti agirekomenda ta kababain. Kumaan opisina ti pangirekomenda kada kayo. Tao hilang. Ha? Ay, dahito yung tibunga ta kinasukir mi ti, Hilda. Mas pinilim ti nakiasawa ngam ti agiskwela. Oh, anyang ay, di agrigrigat kan. Uray kumano di adal ti nakiasawaam. Ngam saan mat? Padamot lang nga awan na ilepas na. Sana bali manong. Naragsakak iti din na ni Gary. Ngamin nakasingsingpet nga asawa. Di uray man singpet namin na singpet. Awan mo't maipakanagan ka. Awan serbina. Ha? Di ka masaksaktan pa yaw ha? Ngayon may bagbagak lang tagpaiso. No di mo ko may nasawa ti kapsat ko. Nalamit, nakalpas iti panagadal na. Ket opisina ko maita. Pasensyaan yun ti panagsasao ti kapsat mo, Hilda. Siyak ti mababain ka po iti panagsasao na. Okay lang ang manang Norma. Nairuama ko ni tikas ti apa nagsasao ni Manong. Pasensyaan mo ni bayaw mo, Gary, ha? Ayos lang, manang. Awan problema. Adda amok apangisarkaken ka a construction, Gary. Ibagak iti asawa ti kumarek, taalaan na ka. Agpaiso, manang. Alaman nga rod. Agyaman lang, ha? Manang, ang mga no damat pang isarkam kanyang atrabaho. Anya ngay atrabaho ti kayat mo ipag. Urean niya ditan. Katulong no iso. Sa anak ngagpilpili ti trabaho, manang. Tinapatag, agsweldoak. Ngam sigurado nga stay-in ka no agpaay ka ababaunan. Kasanon ngay ni Gary. Ha? Ngam mabalin mat akasarita tati agbalin nga amom. Tano manugot, uray agi-stay out ka. O sige, manang. Agyaman na. O sige, no kayat mo ti agi-stay out, okay lang ta kanya. Basta sa paom ti umay dito'y balay. Wan, madam. Pasensya kan, tado dagiti apukok nga ilabam. Kan itulod mo iti pagadalan da. Ayos lang, madam. Kabalak nga ramidan dagita.
Ala, sapay la ko mga rod ta makaanos ka, Hilda. Man-mano ngamin ti bumayag ditoy. Tasanda maanusan ti agitulod ka dagiti apukok iti pagadanan da. Kan talaga nga ado ti trabahom dito'y balay. Kabalak, madam. Okay nga rod. Mabalin mo ti mangruging agtrabaho inton bigat. Agbayad akong iti bills lakay. Mano ti bayadan? Dahito man kita ang... Ne. Apay, nagdakilan? Sigod mat akas tati kadakil ti baybayadan talakay. Saan ang nagbaliw? Ibagam ka dahil da kanigari ta makigudwa da iti bills. Anya? Masapol pa'y lakadi. Kat sigod mat akas to'y tigatad ti baybayadan ta. Kan saan da matatao dito'y balay. Ta inal daw damat arumwar amapan agtrabaho. Di oray man, tagna na idamot lata dito'y balay. Agyaman da kit dia, tasaan ko ida pagabangay. Jason, anya klasim akabsat. Apay akas tati pa nagsasaom. Mismo akabsat mo dayjay. Kastakit Masurunak nga rod. Sukir tumot nga minidi. Di adal kumamot ita no saan aga po iti kinatangken ti ulo na. Napalabasan dayjay. Lipat mo lakay. Tulungan takit di kabsat. Mabalin ko at tulungan. No, single pie. Nga madamot asawanan. Kargo ni Gary ti kabsat ko itan. Ta asawa nakit nga rudan. Lakay. Di mo na kita bills. Tayo naksingirin nila. Agsusweldo damatan. Rumbang lamak itinulong da. Ta makipagnanaid dala ang kadata. At iti sweldo, Hilda. Pasensya ka na, tani. Intad ko ni Manong Jason ti daduma. Tapaggatang ka no iti LPG. Ay. Pasensya ka na talaga. Tapos iti maitad ka o sweldo kan ka bakit? Mababay na kan. Saan na day tati pagsinaayak lakay? Ni Manong Jason. Pampanunutok ti sumapulangan iti sabali apag naaganta. Agabang tansan, uray tay nalakala a kwarto. Ha? Nalaing ngamin nga agpangag ti kapsat ko. No siya, kabala kapalabsan dagiti bagbagana. Ngamsi ka ti pampanunutok. Numabalin, diyak kaya't apati si kakat mairaman ang masair ti rignana. Kat, adakan ka rita. Bakit? Okay lang tamot kanyak. Sige nga ron. Ang tinulong ta sumapol iti pagabangan ta. No kaya tiyo, dito yun balay ti pagnaadan nyo iti asawam, Hilda. At dapat tayo may saasilid abakante di tasiro. Ison ti pagnaadan nyo, tapno saan kayon nga agabang. Ha? Agbayso, madam? Wan, maawatak ti sitwasyon nyo. Iso nga ibagam to iti asawam, ta dito yun balay ti pagnaadan nyo. Oh, agyamanak, nagsayaat kayo unay kada kami. Si kagayam ti asawa ni Hilda. Uwan, madam. Tangayadakan dito'y balay ko, di yun pagparikutan ti taraon nyo, wan. Libre matan ti kanam dito'y. Ha? Ay na, nakababain, ma'am. Libre lang arugan ti abang mi. Libre pa iti kanan mi. Ay na, manumat laday tangay. No grasya, saan ay imimot, tamadi. Madam, Kan ipagpabalayo matan, Gary, wan. Kasla bumalay ka matan. May sa tayon a pamilya. Tamay sa abalay ti ayan tayo, Gary. Jak makaaway na nakaw. Tawan tay gagarak dito'y syudad. Iso nga umiyanak paila dito'y balayo, ha? ay na. Sabay da bisita kinton malam tatang. Pagturugan nyo nga tangay. Ura itin to salasan, ha? Pagtugawan iti salas, saan na pagidaan tatang. Ah, Agan mo kayo, Jo. Makiturog kayo iti silid na gitubing. Agyaplag kayo, ha? Sapay, sana kaya tagitubing ada makiturog iti silid da. ay, sigay. Mapanaklangan ni Dagos dahil dakan ti asawa na anak kao. Sige, nasaysayat pa tatang. Naimbagi jay, tadakkel ti balay ti amo na. Ala, sumrok kayo, tatang. Ay, na.
Pasensyaan yung tisilid may nga gasawa tani. Diyak pa'y nasangot tinagidalimanag. Makumikumak ngamin. Okay lang, anak kao. At ako maumay ko gatangan. Nakasaramat tay paggatangak. Inton bigatin na. Iswa makiturugak pala dito, ya. Wen, tatang. Ang napan kayo ka din ije balay damanong Jason? Iwan, kagap-kapok ijay. Ang yak kayat ti maturog ijay. Di kao, ti kayat ko pakiturugan na nakaw. Ha? Ay, mabay na kaya kabsat mau. Alang arod, ano san yun dito silid mi nga gasawa? Sana bale, impakadak mo tin iti amo ka makiturog kayo dito eh. Imbagak itayan kan kwa nga umay kayo. Ay, agyaman anak kao. Ay, sa bali nga men, ti pa nagsasaw di kabsat mau. Iso mabay na ngomyan ni jay. Ala, pasensyaan yun ni Manong. Talaga siguro akas di ti pan nakaitao na. Naisimpam ka din ti pagturukan ti ama, Hilda. Wen, madam. Agyaman nakmanan gapoy ti kinasaya at yung kada kami, madam. Agyaman akma, tanaanos ka mga asikaso kadagiti apo ko, Hilda. Si kanti kadwak at tumaktakder, kas may kadwa dadakilda. Tadakat nga rod ijay abroad, dagiti dadakilda. Pasit ti trabaho ti mga sikaso kadakwada, madam. Tasyakat nga ron ti pinusgan nyo ang mga iwan kadakwada. Aywan, nadapay karne iti refsan. Ison ti lutuam asidaan di asawam. Sa bawam, ikam iti adoan natin na. Ilutuam iti naimas asidaan di asawam. Ay, saanan, madam? Noan niya ti sidaan tayo, ison ti sidaan nanto. Ay na, siyak lang arudan ti mangibagbaga. Ilutuam iti special asidaan di asawam. Tapno na sarantalat ng agtrabaho. Kan sigurado anabannog day jay asumangpat. Imawag ti anak ko ijay abroad, Hilda. Gari, diya mo no kayat yun day nga offer ko kada kayo. Ha? Anya day ta, madam? Agsapsapol ti kumpanya nga ayan ti anak ko iti kanayunan at trabahador da. Kat numayat kayo nga agasawa, da kayo ti i-recommendar ko. Ay, kaya't ko ano siyak, ma'am. Uri siyak, ma'am. Basta kuyog kami iti asawa ka. Wen, doa kayo. Ngam, asino ngayon ti kadwayo dito balay yun no panawan da kayo, ma'am? Ado ti maalak ababaw nandita. O anya, rugyan yung arudan ti mangilakad iti papeles yung agaprod. O sige, ma'am. Iso na lang ang tawan kwarta busbusan mi. I-provide amin ti anak ko dayta. Tauray bayadan yun to. Inton naka-abroad kayon. Ha? O sige, ma'am. Mayat kami. Kat agyaman kami unay. Agabrod mat gaya man iti mabiit dagiti agasawa Hilda ken gari lakay. Anya? Agabrod? Mamati ka. Pangalaan na ko maiti pag-abroad, ha? Naipagnada kano dagiti papeles da. Ururayan dalangan ti awag kadakwada. Di dalapad padasan ti umay umutang kanya. Tawan matlat maited ko. Unay matikas nga ugali mo lakay. Di ka lamaas yan iti kabsat mo. Ay, sukir tumot ngamin. Mas pinili na ti asawa, ng ti eskwela. Manong, ag-flight kami iti mabiit. Kahit, mapingat da ka. Umay ka umutang iti kwarta. Apay akong di abroad kayo no awang magam kwarta abusbusan niya. Ha? Di kayo pa lang kami nagawid iti probinsya. Tayong kayo lagmulan iti kamuti. Tasig sigurado pa'y. Sa anak nga may umutang, Manong. Umayak lag pa kada kayo ken ni Ipag. Anya ko matitrabaho nga applyan nyo ngay. Ang mga no iskam day ta. Saan, Manong? Tanak ka mismo ti amok timang tulong kada kami. Ay, di ka sigurado, Hilda. Saan nga amin nga gabrod? Ket napintas ti masakbayan na. Adulat ta, dagiti mangurkuranges nga da ijabrod. Manong, Kung jabrod kayo, magraraman kayo mo it. Di kayo ket agawid, kag mula iti kamuti ako na. Kaslakano la iti at data iti Pilipinas, bakit? Ita,
agpadatan nga da dito abroad. Wen nga rod. Ay na, nakaragrag sakak. Ngamin, agpada apagilyan ta yan ta. Kan may sa kumpanya ti pagtrabahuan ta. Kan may sapay ti pag naidan ta, ha? Wen nga rod. Kat agyaman ta kini Madam Aura. Tanusan aga po ititulong da iti anak na. Saan ta anak ka umay ditoy? Un bakit? Kahit kabayatan ti kadata dito abroad. Agur nung takit di. Bakit? Agurin kan. Tama sa patamapan makinisa ita. Ala, aldaw mo't kaya man. Ay na, naimasak tinaturog ah. Sana bale, tanakaluto ako niti pagarmusaran ta bakit? Ala, bumangon kan. Tagmurmuray kan. Jason, di ka kadima pa nagtrabaho ita. Saan? Aglangan ako eh. Tama di ti bagbagi. Anya, intalaangan agpakita iti doktor. Nabayagan day ta marikriknam. Amangan mat no anya daytan. Ada kwarta maya pagpa-doktor ko. Ni, pangalaak nga iti kwartak. Kat amumat nga daak laang dito'y balay. Kahit sa kundilayin ka, mangibaga nga agpa-doktorak. Noawan gayang pang pa-doktor mo kanyak. Kahit ti urnong mo ngay, adamat urnong mo iti bangko. Diya kaya takis sayan day jay. Pag-adal na kiti anak na day jay. Kaya na day urno nga kagatangan. Una ampay mati salun at mo sakbay dagita. Aging baga kumot lang. Banog ko la siguro day toy. Basta, diya kaya takis sayan ti sweldo. Hilaw, anak ka. Uray di nakpailapawitan iti kwarta. Tada pa'y may time pawit mo, hindi na pa nabulan. Basta irwar yun dun di pawit ko. Tagatangan nyo amin na kayat yu tatang. Ay, napautan, nakasingsingput ka talaga, anak. Ay, agyaman na ka. Tauray saan ka nakadal, akas idikabsat mo. Nasingpat, kaya naparabor ka lata. Awan mo ti sabali amang tulong kada kayo. No saan da kami nga anak yu. Nakalipat san, kabsat mo, anak ko. Di mo tumawawagain. Kaya sana nagpaspasyar dito'y balay. Amangan no makumikom. Da kayo na ti mang sarong kargan ko anay di balay da. Jaknap na panayin, tamabainak. Tunggal mapanak ijay. Ibaga na akwarta ti gagarak. Nga oresan may. Kaya't ko kumamit nga iliwan ida kadagit ya pukaok. Ang lablab sandak mutlatan no adaki di balay da. Anya? Ay, anya ni Manong. Talaga gayang asa na nagbaliw. Un nga raw. Sapay nagsakit ti pa nagsasauna. Ang mawawatag latan anak ka. Ikarkarara kulatan. Nasapay kuma. Tama kami risto mutlaang di kabsat mo. Mabiitan ti pa nagbakasyon tayo di Pilipinas, lakay. Un bagat? Apag iso nalpasan ti balay ta pinaramid ta. Wan nga rod. Ay na, nayat unay ti Diyos. Tauray saan ta nakalpas iti panagadal ta. Napintas lat ta tinang iturungan nakadata. Un bagat? Iso di taliwayan ti agyaman kaniya po Diyos. Ta iso amin tinagkapuan dagiti bendisyon na maaawat ta. Matayak san bakada. Mayat ka man kan saan. Talaga ay ospital kan, Jason. Sa balin ti jar mo. Nakapsot ka una yan. Sana. Gastos lang dayta. Diya kaya ti mapana di ospital. Basta itaray kan. Siyak ti matungpal ita, Jason. Anyan tinagbambanagan ni Manong Jason. Saanen ang maagasan ti sakit na ipag. Adda kanun iti maudi nga stage ti cancer na. Ay, kaasimat ti kabsat ko. Nabaybayan ti sakit na. Tadi na kaya tagpa-doktor iti. Ayaban nyo ni Tatang Hilda. Tagayat ko ang makasarita. Ha? Awen, paumaydan iti asawak, Manong. Papawanan da ko, ma. Hilda, bayaw, kan Tatang.
Amo ka nagbalinak nga himot kada kayo. Amo ka dusa ko na ito eh. Gapo iti kinaimot ko iti kalabas. Ngam awatag niya managasat ko. Ala, agpaimbag ka, anak ko. Saan na ka, ginura? Ipatpatag na ka. Saan ako nga gimbag? Nabaybayak nga minti sakit ko. Ay, Hilda. Napintasan ti biyagyo nga gasawa. Maragsakan para kada kayo. Agpakpakasyak. Di mo ko mabaybayan dagiti agi inak. Wen manong, di ka madanagan. Adda kami laang dito'y amang bayabay kadakwada. Saan mi idabaybayan? Agiyamanak. Kat ulitag dagkid daw iti pamakawan kada kayo. Naitabunan day di bayaw, bakit? Ay, gapoy ti panang baybayan na iti salunat na. Nasapa apimusay. Ado nga agbayso ti urnong na. Ngam na baybayan na ti bagina. Oo nga ron. Di nan mananam ti bunga ti nagbambanugan na. Tapi na ibayan namat nga minti salunat na. Iso adata. Uray kasano ti kinabisita. Masapul nga amuta dagiti limitasyon ta. Dita ko maibusor ti bagita iti trabaho. Kan kang runaan ti amin. Dita agliway nga agyaman kan mangidayaw iti apo. Ni apo Diyos ti ipang pangruna ta iti biyag ta lakay. No nasaya at timulam, nasaya at tumat ti apita. Ala papagayam, ditaan tinagibusan ti sabalimanan, apagadalan ng istorya, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina, kada kayo, amin. Biyag ti tao. Naimbag nga oras mo, Madam Lita. Pinayaban na ka daw ko na dyan nakaw. Ay, wan, sumrak ka, kabsat sito. Ay, agyaman nak, Madam. Ay na, di nakmanawagan iti madam. Saan ako nga agisursuro, kabsat. Ah, Retirado akon. ay, kababait mo na. No birngasan kalatan itinagan mo, Madam. Basta lita ko namlatan kanyak. Agkakalugaran tayo. Isungawan sabsabali ka na tayo. Ay, kahit ayan tay tarimaan, nag-alababoy, ma'am. Nagmerienda ka pa'y Ay na, madamdaman taon. Awang pala na aramidak, ag merienda akaon. Agtrabaho ak pa'y mata, Madam. Ne, anya da ito'y nakamallo ko nga inyag mo, anak ko. Nagsigang itikan. Padiguan kayo. Nagimasan. Agyaman na kanak ko. Sumrak ka pa ya. Sana na nang agdadarasak. Sumuragak pa ngamin iti trabaho. Sige nga Rod, agyaman na kanak ko. Ay na, nagimasan to'y linutom asuman anak ko. Naimbag man ta nasangom tinagluto iti suman ita. Aywan nanang. Awan trabaho kita. Pinagluto dak kiti suman dagiti apo ko yo tapagayat na dayta. Isa pinagbigyak man ida. O sige nang, inakpaglaba Sige, umay kunto pasyaran dagiti apukok inton malam anak ko. Nanang, apay no ila ko yung tibalay. Tagnaad kayo ni Jibalay mi. Anya? Uy, nanang. Kumporme, no, sino kada kami kani John at ipagnaadan nyo. Madanagan kami ngamin, tawan kad kadwayo dito'y balay. Ay na anak ko, awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanya. Tanda ni Betty akad kadwak dito Una, angam saan mo't nga stay, ti katulong nyo dito'y. Kaya't kayo ama ka din na anak ko. Ngam sapay ko mata maawatan dakmat. Jak kayat apanawan wano ila ko to'y balay. Ta dito yun tinakairwamak anak ko.
Ay, madinsamot to'y repon, Betty. Di matagsilawan. Ala, kasano pa itan nana. Sapay nagado dagiti pinalingke tayo ama sapul ama iref. Wan nga rod. Ay, nitatang mo, amo na ti agriper iti ref. Amo na anana. Awagam man nga rod, ibagam tao may nariperan. Barang mariper pa'y. Wala na. Aday ta, mayaten ti refyaw mamlita. Ada ka di pa iparamid mau. Awanan, kabsat sito. Ay, napasensyakan. Tila maipaparamid ko kan. Ay, ni mamait. Awan problema kanya. Amukmet nga awan lalaki akaduam dito'y balay mau. Wan nga rod, kan kanayon mo't abisi dagiti anak ko. No di dan tupay makapagbayag dito'y balay no ko. No ar-arigan o may dala tumanaw, pumanaw damot ladagos. Ay, kamangala ka nga minan iti kadwa, ma'am. Ibagbagak nga rod iti anak mo. Ngam saan mo't amabalin nga kistayin. Ay, wan ata, damo pamilya na, ma'am. Makiasawa ka manin, ma'am. Tapno ada kadwam. Anya, ay, si kakit dimat, tila ibagbagam. Bakit ako? Ay, saan man, ma'am? Mabalin pa, ay. Maday ti agmay-may sa. Ay, isak tupay. Iti kastoy nga edad kao. Kaya't ko pa iti mga sawa. No, ada mga yat. Di sumapul ka mo't iti asawaam sito. Ay, awam mo nga raon. Nubing ti armag. Mga nupaayin naklaang. Kumabalain. Tay kumapada ko na senior citizen ti armag. Tasig sigurado pa. Ha? O di sumapul ka iti addaan edad na. Tay padak metla abalo ko mati kayat ko. Ah, Ay na, umay kakit din tamang rabiitan sito. Ha? Narabyan kan dito'y balay. Iso at dito'y kabalayan amang rabi. Ay baga rabi Lita. Ne, apay sito, rabi na. Anyat gagaram. Ay, sika, Lita. Ha, birbir ng asan nakmatlatan. Di na kun awakan iti ma'am. Ay, di nakadipastra ka, Lita. Ada ko man napatag nga ibagat. Ha, anya nga minti ibagam sito. Ay, mabalin nga iti unag ti pagsaritaan ta. Naalas mo't akita ay no dito'y kitin ayan tiri daw ti pagdatunaken ka. Ha, ay, ne, nakainom kan samot nga min sito. Sabalin sa abalay, tinaturong mo. Ay, sika talaga ti gagarak, Lita. Ay, ipastraken na, pangasem. Sige, sumrag ka. Malaag tugaw ka. Ay, agyaman na ka. Ay, diya ako nagpalpalikaw pahay. Tapno saan ka mapuyatan, Lita. Ay, ayatan ka. Ha, Ay, pasensya kan. Ngam agayatak at talaga kang kan. Tatang, pudno ka di nga agar-aram kayo kininanalita. Ay, uwan na nakaw. Kat inaklon na kaon. At nagkinaawatan may. Bak nang dananalita, tatang. Amangan no addam ako na dagiti anak na. Kunama ni Lita kay laban na kanaw. Tatang, Kaya't mukha din ni Lita. Ngagbalin amay kadwa nga inambitay. kayat ko ngam dagiti anak na ti pampanunutak. Amangan no addam ako nada. Mawatan damot siguro di nada. Pudno ay atang warwara sa damag nanang. Ada relasyon nyo kini Tata Sito. ha, ako ha. Agsawa kayo, nanang. Agpaiso kaya? Uwan, anak ko. Pangaasiyo, ta sa andak ko maakagura. Ay, kababain tararamidan nyo. Bakit kanla kay kayon? Saan nyo nakasapulan, dayta? Wen nga rod. Kababain. No kaano ang bimakit kayon? Isumutipan na kirelasyon nyo. No siyak, jak kaya ta makiasawa kayo manan. Ora siya. Amang ano ti pensyon nyo lang ti almananda kada kayo. Di kay man mangibabain nanang. Sinaan yung dayjala kay. Imbes nga enjoyin yung ti pensyon nyo.
Mga alakay pala iti kabingay yo. Ladingitak anak ko, nga maadan saritaan mi kinisito. Agkasar kamin iti mabiit. Ay, kasin si Jonah. Bye-bye anyo ni Auntie Lita. Ito julatan ti pagragsakan na. Suportaran tayo kumalata. Iti kayat ng aramiden. No siya, kayat ko ni tatasito para ka ni Auntie. Tanasingpet. Kay nagagat nga oray lakayen. Patse ka din ang tubaybayan ni Auntie. Ken kayat ko, tapno adamat kadkadwa ni Auntie Ijibalay na. Ay, basta jak kaya ta makiasawa man na ni Nanang. Bakbakatanon. Kat oray mat ni tatasito. Lakayon. Ang sapsapol da siguro, iti kabinadang da, iti panaglakay, ken panagbakit da, insan. Adda kami matitikabsat ko amang kadwa ko ni Nanang. Ay na, sa bali matlata di mako na a partner, iti agnanayon. Isungaw awatan nyo ko man ni Auntie. Kawawa siya. Ay, sandak akayat dagiti duwang anak mo. Saan na bali, tada ti ka anak akakampita, sito. Patya ka maawatan datan tumatla ang dagiti duwa nga anak ko. Kat maawat da kamatan kas may kadwa nga amada. Kasanungar udan ti saritaan ta. Patuloyin ta ka di pa'y tagkasar. Sika no agpapawi ka. Ay, sana kastati kayat ko asawan. Dagiti anak mo ti pampanunutan. Saan nga isuda ti makalapad iti panaginayat ta? Data ti masaknan, saan nga isuda? Agsala ta, mahal. Baka isumakmat di taawag mo kanya kamahal, sito. Et isumat. Agasawatan. Iso amanipod ita. Mahal, tiawag mo kanya. Takas taakmat kan ka. Ay, ala, umay kan mahal. Tagsalatan. Alawanan, mahal. Naragsak ka ka di malaang mahal. Unay-unay Gamin, oray saan atim mabuno dagiti do nga anak ko. Awan problema. Tado matlata dagiti kakabagyan ta adim maray iti kasarta. Uwan nga rod. Ay, pasensya kan. Kundi karitak iti kasar. Ngam saan ko mga imbaklay amin ang nagastos. Ay na, saan mo na panunutan day ta, mahal? Tinapatan, nagsimpatan. Ay, amo mahal. Kasla nagsubli ti riknak, hindi ka bambanwagak. Kasla baruak manay ni ti panagriknak. Agpadata sito. Nagpaytuuma ti kinaragsak ko. Ay labyaw mahal. Ay ayatan ka mo at mahal. Nakarubot kan lakay. Inta makimiting iti senyor. Ay, maulawak. Agsip nga ti panagkita. Marigatan ak. Ala, sito! Ay, tulungan dak! Natalimudaw ti asawak! Maopera di tatang yu asito, anak ko. At da nakita da abato ti apruna. Daytan ti magbagak. Ha? Anyang di aggastos kayo ti pan naka-hospital na. Sigurado akwartayo ti magastos, tawan met kwarta ti nakiasawaan nyo. Wen nga rod Nangalala kayo iti paggastusan nyo. Sa anak mo't nga agdawat iti kwarta kada kayo, anak ko. Ibagbagak lang, tapno maman nyo mata. Kat, asinon to tagbantay di ospital? Di yung mabalin tagbantay jay, tadyak kayat nga agpuyat kayo. Wan nga kweso, ibagayo ka na kiti anak na, ta isuda ti mang bantay kan kwa na. Ala, agawid kan, Betty. Siya kung timang bantay kin ni tatang yo dito ospital. Sa anak nga agawid, Nanang. Siyak timang bantay kinitatang ita. Bakit kayon? Saan arumbang nga agpuyat kayo? Kabaulak, Betty. Basta siyak nagbantay. Umay kayon tulaangan inton bigat. Tasublatan kayon tumanan iti malam nga agbantay. Ala, agawid kayon, Nanang.
Saan ka pa'y unay anaimbag? Iso nga agtalinaid ka laang dito'y balaywan. Ay na, mababay na kang kanlita. Sana ka na makatultulong kan ka. Isupay ko matimat gadak nga repair iti appliances. At dati pension ko, apangalaan ta iti ikatang ta iti kasapulan ta. Iso adi ka madanakan. Agpaimbag ka kiti. Ay, agyaman nak. Nakasingsingpet ka kanyak bakit? Naanos ka mga asikaso kanyak. Sino pa'y kumatag tinulong no saan adata? Agasawa ta nga rudan. Pasensya kan Kakaskasar ta pa'y laeng. Agam nagsakita ka dagusan. Agimbag kan tumet laeng. Basta tanggadom anaimbag tisugat mo, Sito. Betty, nasaysaya at siguro no yawid yu pa'y laing ti amayo. Tani, kaasimot ti nami ang mga sasikasukan kwa na. Di kayo kumamasaksakitan, Betty, ha? Ang sapay ko matamawatan da kami. Kakaasing amin ng tiin nami. Di mi kaya't ang may stress. Tani, bakit tan? Sige, awan problema iti dayta. Yawid ko ti amak. Tada kami ti mga sikaso ken kuana. Sanak mo't amarigatan ang mga sikaso kinitatang yu, anak ko. Makitkita mi tiriga nanang. Iso di kay aglibakan. Kasapulan ni Sito ti presensya. Kasi mo't di asawak. Di usur-surutin ng jibalay da. Agtalinayad kayo lang dito balayo. Tag-relax kayo. Bayan nyo adag iti anak na ti mga sikaso kan kwa na. Unusan, agawit kayo ng jibalay. Saan? Dito'y laeng balay. Betty, pangaasim di kan mapan ije balay ni nanang. Tapno mapilitan nga agawid ije balay mi. Ha? Asino nga iti agluto iti kanin na, kan aglaba iti kawas na, Jonah. Ay na, da kami ti makaamo iti kabsat ko iti dayta. Di mon problemaan. Ha? Tanawan kadwa na ije balay na, mapilitan nga umay ije balay. Uno saan, ije balay ti kabsat ko. Sige, nukas ti kayat yu. Da kayo ti matungpal, Jonah. Naggapo ka di balay, Betay. Kumusta ni nanang mo alita? Saan akayat dagiti anak na amapanak ijay ayan ni nanang, tatang? Paritan da. Anya, apay ka now? May sa ti amok arason, tatang. Talagaan na dagsan ti darada kada time. Nauna yan dagijay nga anak ni Lita. Apay adida kami maawatan aya. Awan mo't madi nga intensyon ko iti inada. Ipagarup da siguro at tila ang kwarta ni nanang Lita ti alman ninyo kankwana. Nagala sa panagpampanunot ti kasta. Awan mabalin tayo. No kasta ti kapanunutan da, tatang. Adayta, nalaba akon dagiti kawas ko. Kan nakadalos akon dito'y balay. Ay, nabanuga ka. Di ba't ngaminan imimay ni Betty? Makumikom siguro ang mga asikaso iti ama na. Ay, apaman amalpas ko ti trabaho dito'y balay. Inak to sa rungkaran ni Sito iti balay da. Kailiw kon ti asawak. Ay, medyo maulawa ka. Apay ngatan. Banug ko la siguro da ito eh. Di mo't ngamin imayan ni Betty iti sumagmamanungal daw dito'y balay. Agin na naagbit. Tamapanak to no madamdama ijay balay da Sito. Pinashare mo ka din ni nanang ijibalay na, Jonah. Saan pa'y manong, si Kangay? Saan pa ya? Tati mo, kitnapan ka. Ay, naira na mga min nga da simmang puta sa nga ilim eh. Simmang put dagiti kakabsat nila kay ko kan dagiti katugangak. Ala, tadumagasak man ijibalay na. Kumuyog akmutin manong. Tainak man ikan ititinapay ni nanang. Nanang, lukatan nyo da ito eh. Awan samat ni nanang diti balay na manong. Sana nakatrang ka tiri daw. Nang, ada kayo. Ayan nyo.
Awan mo dito'y salas. Inta kita ni ti silid na manong. Nanang! Ha? Nakaturog samat ni Nanang. Sa balik ti oras ni Nanang amat matulog. Ha? Wala. Nakasalungay ngay matan. Nanang! Saan nga gang angas ni Nanang? Kanya! Itara kayo sa ospital! Nanang! Apay akala at di panang-panaw yung kada kami. Nanang ko! Patpatag na ngayon, ay. Tagay awanan tayo dinanang yaw. Ala kung dagiti kawas kaw, tapo manaw akon dito'y abalay. Tatang, pakawanan da kami kuma. No pinapanaw da kayo dito'y balay ni Nanang. Basol mi ti amin. Makon-konsensya kami, tatang. Not ako makadwa ni Nanang ijabalay. Nalapit. Naitaray adago sa ospital. Kat saan siguro anatay tinami. Ala, awaten tayo tigas sa tinayaw. Taurag si sinidir tayo ita. Saan na may sublit ibiyag tinayaw. Nakaladladi nga it. Ang masapol nga awaten tayo nakaw. Saan kayo kumapumanaw, tatang? Tabalayo iti day dinanang daytoy. Nagkasar kayo. Iso adakkel ti karbangan nyo ditoy. Wah, agawid dak. Tamabain na kada kayaw. Da kami tirumbang nga mabain kada kayo, tatang. Iso pakawanan da kami kuma. Awan, ti sakit tinakam ko kada kayaw. Ubeng. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan niyo. Biyag ti tao. Elena, kailiw ka una yan. Apa yan? Manangalilaw ka. Ulbad! Elena, honey, anya ti basol ko kan ka. Inalilaw na kaldo. Kunam kabaro ka. Gamsaan matgayam. Elena, mabalin ka di. Iti unang ti pagsaritaan ta. Saan adito'y ayan tiri daw? Pumanaw ka, Naldo. Saan ka nakasapulang itibiyag ko? Pumanaw ka! Oy, Elena. Api nga gimimpaki ka matan. Rabrabi nga gimimpaki ka. Masapa ak nga agbiyahe no bigat. Agem paki-akitan. Tapno day tanto lamang bitbitan ti aramitak, friend. Papanan? Agawid akon iti lugar mi, friend. Anya? Gapo ka di ka ni Aldo anobyo? Saan kon anobyo day jay? Sinina akon. Anya? Agawid akon. Tapno maliklikak tiyawanan bain a lalaki. Ken, kabalam nga ron, di mayadayo kan kuana? Wala. Day talaang aya. Agbiagak nga uray awan nobyo. Nang runa no kasmat lakin ni Aldo ang manangalilaw. Ha? Ay, anya nga ron. Talaga akasta. Adalata pa nakailawan ako nada. Ngam, ubing ka pa'y. Saan adita ti pagpatinggaan ti biyag mo? Patya ka makasara kan tumutla ang itinaituding aparakan ka. Tay, kabukbukudam ti ayat na. Wanfe. Day talaang ang tipagkapkaptak. Tapno tumibkarak. Amok adumtang to ti lalaki ang may parbang para kanya. Sapay kumata iti ipapanaw ko iti day ko alugar. Maminpinsan matan amalipatak ti bangungot ano pasarak. Sapay kumata makamove on ang kadagos. Umawag man ni Aldo. Talaga di naksartingan dito ang tao. Hello? Hello, honey. Sa dinutayan mo. Pangasim kumatag sa rita ta. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta, Aldo.
Iso asar dengan nakuman. Bay. Lading itakal to. Ngamjak kaya tiyag nanayon ang makiinin nagaw iti ayat mo. Iso apo manaw akon. Nasakit unay para kanya. Ngamnas kan nga sakripisyo ang tadyak kaya tagbalin akapikit. Kahit kanaw nga agsubli kay Jay syudad, Elena. Saan ako nga agsubli ijay, tatang? Apay awan trabaho mo na yan. Nagikata kon iti groceria ang nagtrabaho. Sumapol akon iti sabali apang gadak dito lugar tayo, tatang. Muna, may mayat matlaang, tapno saan ka nga umadayaw anak ko. Wan, tatang. Malala, kasaritam taw ni kasinsin mo nga alfa, tay serak na ka iti grocerya ti asawa na ijay ilay. Wan, tatang. Sa paag ti rumar no bigat, takayat ko tag trabaho at agos. Diyak kayat ti maikan dito'y balay. Nain pa nga oras mo, Elena. Oh, Danny, si kamot gayam. Anyat may ipaay ko. Kwa, umay ka kumasarong karan. Ha? Namuak ka ni tatang mo ti sa sangpet mon. Manipo di syudad. Isungay maya. Ha? Sumra ka, Danny. Agyaman ka. Agtugaw ka. Agyaman manan. At adapin mintas ka. Crush ka latang aging gaita, Elena. Ha? Apay asan ka pa ang asawa, Danny? Saan pa? Kasmatlakan ka, Single ka. Single lang, mat. Naku na nga ni tatang mo, balasang ka pa. Ituloy ko kumatinagupod a panagdatong ko kan ka. Di high school tayo pa ilang. Ha? Danny. Dahita anta pa nakabalin na. Okay ka dilakan ka, Elena? Okay lang, Danny. Agyaman na ka. Ayatan ka, aging gaita. Sana ka na nga sa asawa. Tainuray ka. Ayatan ka, Elena. Di kan kaya't aparigatan, Danny. Iso nga aklonan kan itamat lang. Ay ayatan ka man. Agpaiso! Agyaman na, Elena. Lukas ta. Inaklon mo ang sigod a sutor mo? One friend. Ay ayatam ka di? Saan? Ngampatyak ang masursurok tumadlaan nga ayatan. Anya? Ay ala. Di ka agdardara sudos, friend. Tanariga ti mailawan. Di mo pilitan ti bagim nga agayat. Iti di mo mat-ay-ayatan. Basta dakil ti pamatik, friend. Masursurok tumatlang nga ayatan ni Danny. Iso ti maiparbang para kanyak. Tagpada kami anawaya. Nga oray di mo ay-ayatan? Masursurok to kunakmat. Ay, Elena, aya. Di mo la kuman inaaklon. No kastamat lang ang mapilpilitan ka. Pangadang ko daytoy, friend. Kat no adaman bidot iti inaramid ko. Awan ti sabali ang maapektaran no di siyak matlaan. Ay, nagayam ka. Siyempre, concern akmat kan ka, ha? Agyamanak iti panangisakit mo kanyak, fe. Ngam di nak kumapagdanagan, friend. Oray kasano ti aramida. Jaklat ta maiwaksin ni Aldo iti panunot ko. Iso nga inaklon ko ni Danny. Barang malipata kon ti sigod anobyok. Ngam kaskas di mat ani Aldo ti agtartaray iti panunot ko. Apay akas to Apay adyak maibaw ingkin ni Danny ti reknak iti sigod anobyok. Nagrigat ti kastoy a sitwasyon ti reknak ita. Makaamuditan. Diyak kayat ti kastoy. Diyak kayat na paglikodan ti pudno a marikriknak. Iso a makaamuditan. Aramidak kit din ti rumpan.
No kasta, agtrabaho ka man nandito, Elena? One friend, naimbaglakit din ta inawat dakmanan iti sigod at trabaho. Kailiw ko nga minan dito a lugar. Ay, sus! Saan nga taan ni Aldo ti kailiw mo, friend? Jak ilibang friend. One, nabayagan a kailiw ko ti sigod a kaayan-ayat ko. Iso ang makisinubla na kankwana. Anya? Kasanon nga ginobyo mo iti lugar yun? Jak ay ayatan day jay. Ni Aldo ti ay ayatan. Oh, Elena, Aldo, kailiw ka ko na yan. Kunak no din akong sublihan. jak ka ba ilan ti mang panaw kan manglipat kan ka Aldo. Sika ti biyag ko. Sika ti amin ko. Sika lang Aldo. Awanan ti sabali pa. Agyaman na Elena. Temok, agnanayo na nagladlading itak. Agyaman ta sinubyan na. Jak ka ba ilan ti mayadayo kan ka Aldo. Pakawanin na ka. No nagilimudakan ka. Ngamda ito'y tilaglagi, ma'am. Naaramid ko tikas jay. Tamabutay nga ka. Ang mga no ikalang nak. Banaga siya kaya tamapasamak. Taipatay ko tipan nakapukaw ko kan ka, Elena. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka man, Aldo. Narabyan ka man na si Mangpet. Nagkapwam, Aldo. Iti balay ti kumpare. Inawis na, takasangay ti anak na. Nagiinom kami basit. Rinabiimot lakastan. Nga awisan na ka ti kumparem. Rinabii ka ding agkasangay ti anak na. Ay na, nagaduman asaludsod mo, Emi. Normal lang agdamag agta asawa ka. Dakkel ti karbangak nga makibiyang no sa dino ti papapanam. Maturog ka din. Kaya't kumutintagin na na. Agsarita tapay. Ah. Sung batam dagiti damdamagak kan ka. Abay, agat atap ka nga da babae, kasta ka di. Sikatin nang ibagay ti dayta sana siya. Amo ka, agat atap ka. Ngim awan ti mading aramid ko. Agat atap ka ti angin. Maturog takit din. Rumarak, friend. Ay, papanam, kat kasangsangpet mo lang naggapo iti work mo? Agkita kami kin ni Aldo. Anya? Ay, malagip ko lakit nga ron, tinobyom apinanawam iti lugar yun. Saan ko anobyo day jay? Isulat ti mangibagbag nga agnobyo kami. Natural nga ibaga na tikas jay, tanagdaton kan ka sa inaklon mo, O anya pa nga ti awag na iti dayta? Basta, ni Aldo ti ay ayatak, fe. Isulaang ti pagtaytayakan ti lubong ko. Ay, kunak man na upay kan. Tanaam muambat nga ron nga ada asawa na. Ish, Pinadas ko alinipan. Ngamjak kabailan nga aramidan, friend. Ni Aldo ti ay ayatak. Kat nakasagana ak ngagsakripisyo. Ilaban ko ti panagayat ko kin ni Aldo. Hello, kano ka nga gaway da nakaw? Jakpay amo tatang. Ewan ata damdamagan na ka ni Danay. Kinapay ka na di mo songsong batan dagiti awag na. Ibagayo tabisi ak tatang. Kasaritam nga min ure pagbiilaang. Di ka lamas yan ni Jay tao. Saan ka magaya man nagpakadakin ko na nakaw? Sige ta kasaritak to tatang. Sige tani, adape aramidak. Bye. Bye! Ay, una yan dyan, nakaw. Lahat mo't ngamin ti pa nagsubli na ni Jay syudad. Una na asaan nga nagsubli Jay. Ang nagsubli mait. Basta, agawid ak to no at the time ko, Dani. urayan ka nga ron, Elena. Kailiw ka na nakita. Wan, basta urayan na. Agawid ak tulat na. Sige, tadape aramidak. Bye. Ay, ala ka, friend. Ay na, apay-apang namnamaam da di alalaki iti awan. Sinaamon, tapno saanan amang namnamakan ka. Bye-bye amlaan, friend. Jak sinaan. Tapno addan to pagkamangak no bilang laang. Ha? Anyat ka tuwasawan? Amok asaan nga aglanayon ti panagayan ayat mi kin ni Aldo. Isong adyak sinaan ni Dani.
Tapno addan tumangandi ngay kanyak. Inton agsina kami kini Aldo. Ay, nagluko kan, tilar aramidam. Kaasi matjagnagan iti Dani, Ay, nakastamat laeng. Sinaam laeng ni Aldo, Tay pamaysamon ti atensyon mo ka ni Dani. Ni Aldo ti ay ayatak ko nakman. Awan panagayat ko kini Dani. Ngamjak sinsinaan ni Dani. Tapno addan to pagkamangak inton ikulasay nak ni Aldo. No kasta, agtrabaho ka ni Jay syudad, baraw. Uwan tata, agpayakas driver ti ikit ti bayaw ko dya syudad. Ay, kawan na. Barang agkita kayo ijay ka ni Elina. Uwan nga ro tata. Day tapay ti may sana nga yatak nga agtrabaho dya syudad. Tapno makitak ni Elena ijay. Ay, alang arud baraw. Agan-anad ka iti panagmanayhaw. Agyaman ak tata. Sapay ko tamaan usam ti agtrabaho kanya kas driver ko, Dani. Uwan ma'am, hindi kayo madanagan. Makaano sak, tamadlaw mat anasingpat kayo. Wen, di ka madanakan. Tasanak akas iti daddo mga amo dita. Anauyong da kadag iti trabahador da. Kan kontento ka mo't siguro iti imbagak asweldom, Dani. Uwan ma'am, O sige nga ron, panawan ka pa tapno makainanak ka. Tayo doon bigat, mangrugikan ngagtrabaho. Ay na, dagulit mat dayto at tao. Wrong timing mat nga umawang. Kadwak ni Aldo ita. Ngam umawawag kit din. Sino yan ito ang mawawag ng kahani? Ito ay pa yung agri-ring ti cellphone mo. Kwa, diyak ka mo dayto eh. I-off ko lang ang Maturog ka na. Namasapat ang agawid din bigat. Pumarbangon ta. Taim bagang idasawa ka parbangon ti sangpat ko. Kaanon to nga tamat ang mabukudan ka, Aldo. Di ka matanagan. Dumtang tunay ta ka nito. Basta di ta mapukawan iti namnama. Ay ayak ngamin una yan, di ba, Gikani? Ngamin, kasla agpalpalama iti oras mo. Di mo ay ayan tabagim. Umay ka man, kid gitarra ko pun ka. Ipapasta kagim nili. Tagsi na tamanan into madamdama. Makadlawakan ka, Dani. Manon nga aldaw nga gininom ka iti arak. Saan ka mo't asigo da kasta? Kuwa ma'am, kaya't ko ngamin nga liwliwag ti parikot ko. Ha? Pariko? Apay, anyat parikot mo. Kwarta ka di? Apay, manuti ka sa pulam. Agbalik ka? Sana may papaniti kwarta ti problema, ma'am. May papaniti nobyak. Anya, no kasta, at the nobyam. Adan, ma'am. Ang kaslawan. Tadinak mo't malagipan nga awagan. Oray text la ko, ma, katawan. Anya, Iso ha, pasensyandak ko, ma. Naging inumak no kaste amalpas ti trabaho ko, ma'am. Pangiliw-liwag ko lang dahito iti parikot ko. ay, maawatan ka, Dani. Katno ka sa pulam ti pangyeb kasam iti parikot mo, adda aklaang ditoy. Si dadaanak adumngag kan mangandingay kan ka, Dani. Sino ayan na ito mauawag kan ka, Elena? Yag mo man ti cellphone mo. Ala, apay nga inalang ti cellphone ko. Iyag mo dayta. Hello? Sino na ito'y? Hello? Mabali na makasarita ni Elena? Busy ti asawak. Di mo disturbuan. Apay, sino ka? Kaya nanyat masapol mo iti asawak. Ha? Napabot nga ti loko. In-cancel lang ti awag na. Apay, sino da jay, Elena? Kwa, diyak mo, Aldo. Awan mo ka nagpasulakan ko, ana. Ngem, apay alinuklo ko na tinobyak. Ala, huston, Dani. Aklo namun ti amin. Aglabas tumat lang dayta. Nagsakit, madam.
Nagsakit din mo ka. Ay sus, nasubra amon tin minom. Mabit lang ang talabaran ka, Dani. Talaga, adyak makontak ti cellphone ni Aldo. Apay nga ta. Hoy, friend! Ito'y pa yaman madlaw ko Di ka makaig na. Kwa, friend. Dual dawon, adyak makontak ti cellphone ni Aldo. Hala! Apay ngay. Wano, nagapa kayo Saan mat, fe? Kailangat matlatan adyak makontak ti cellphone na. Ay, iliw-liwag ko ti dudukot ko. Agpag na pagnaak dito'y plaza. Dara sa Aldo. Sumaruno ka ni ti kotse. Ang mga numala daw tan iti flight ta. O sige, Ni Aldo. marunong ako na imi. Iso siguro da iti asawa na. Nagpintas kayang mga babae. Kan nagseksi. Da yan, Aldo. Aldo. Elena. Aldo. Apay adyak makontak ti cellphone mo. Sorry. Dinadal ti asawak ti cellphone ko. Anya. Anya di ko na naitay. Ang flight kayo. Uwan, Elena. Aldo. Kasanuak nga roden. Panawan na kon. Aldo, darasam. Anak ko ko kaya. Sige, dita ka, Elena. Aldo. Anyan. Napasama kan ti ka na yun na pagdandanagak. Di pa nang ipati ni Aldo kanya. Sa dinong ata dito iti pagnanaadan ni Dani. Dito yung address tin text na kanya kini. Naimbag tadyak indil delete in forward ng address na dito yung syudad. Sa pulat ti number ti balay nga. At malabsak asimbaan dita. Kat nagado ti tao. At dan sa matagkasal tika. At ako siya nagsardang itibatog ti simbaan. Aguray ka. Ni Dani jay dimsag. Dani! Elena? Dani, kumusta? Sapsapulag ti balay nga imbagam apag trab-trabahwam dito eh. Kasta ka di? Adda ka di ang kasar dita simbaan? Kat si ti may sang abay? Kwa, kasar mi ita itinobyak, Elena. Ani? Nasayat mo't atay may ka. Darayam ti kasar mi ko ni Julie. Honey, umay ka, tamang rugin ti seremonya. Honey. Honey, yam amok ni Elena kan ka. Ti ex-GF ko. Elena, isa ni Julie. Ti boss ko, sigod. Ang nobyak itan. Kaya't agkasar kamin. Nice meeting you, Elena. Kasta akmat ka na kayo, madam. Umay ka, sumrag ka dita simbaan, Elena. Sige, ma'am. Sumaruno akto. Sige nga Rod. Panawan da ka nila na. Sige, Dani. Agawit ako. Diyak kaya ti dumaray iti kasarta. Anyan. Nakakaasi akmat. Biyag. Di tao. Agawit na ka din, tata? Madamdama anak ko. Tagda pa urayan ta. Paumay ka no. Itulog ta pa ijebalayda. Ni ka di man nun antihana ti urayan tayo, tata. Minalum nga urayan tayo. Minalumot nga itultulod yu ije balayda. Wan anak, ta sayang mo ti pagarkila na iti pagluganan na. Iso siya lang, ti mangitulod kan ko na. Tagkaasi mo iti. Ramon! Oh, ang tamad gaya man. Naimbagtadakan. Ala, aglugan kan. Ta itulod da kan. Sika nalipatam samot ng ti karim kanya. Kunam nga agbuya ta iti sini italab. Ha?
Ay, wala niya. Kasano nga kadwak mo ti anak ko, Hana? Apay no, ipabigatan. Alaman laangan. O sige, agawin tayo nga rodan. Dumagas kayo pa iji balay ha? Da iji kayo nga ag-dinner. Well, no problem. Basta si Kahana. Ala, lumugan ka nga rodan. Okay. Agtugawak dito yung abay mo ha. Kaya't kung amin nga agam-amay ta, bayad di pa nagmaneho. Okay. Kaya't ko, ha? Ngala. Umay ka nga rodan, Hana. Mangan kan asik ha, Meli. Apay di ka mabisin? Kwa, Di mo pilitan o di na kaya. Mga nabusugan, bakit? Apay anyat kinan mo aya, Meli. kwa nanang. Wala ni tatang. Nagadulang harudan tikinan na itay iti balay da na ang ama. Kaslang mabisbisin ang pilakang. Ala, ingkay tilsilad mo no di ka pa imangan, siga Meli. Di nakbuya na kasta. Sige, tatang. Apay anarabian kayo anagawid. Ada ka di manandangar kilakin ka? Adang arod bakit? Amne, inutang naman hintar kila ko matitaksi. Di ka man Ramon. Ti ko namkit di. Babae manen, tinangar kilakin ka. Isunga awan man bayad mon. Ni bakit mat? Talaga mat. Ay, di ka agararamid. Nagkari ka kanya ka di mon aramidin ti kas iti inaramid mo iti kalabas. Kinunam ngagbalbaliw kan. Huwag ka di. Jakmut nalipatan day takit. Bakit? Ipalpalagip ko laeng. Tane, minalamot lang nga ada mga arkilaken kan iti libre. Ha! Di ka gararamid. Agam amutan. Ammo kun ti style mo. Meli, ibagam ti agpaiso kanya. Napanan nyo ken tatang mo iti rabii. Apay anarabian kayo man na nagawid. Kwa nanang. Ibagam ti agpaiso, Meli. Di kaglibak. Pangaasim, anak ko. Kwa. Di magas kami iti balay da nana, ana. Ta intulod mi ngamin. Nangan kami pa ijay, Ha? Asino ahana dayta? Jak kumakayat nga ibagati agpaiso. Tadyak kayat nga agapa kayo kan ni tatang. Jak ngamin kayat tiraramidin na nanang. Anya nga aramidin na? Nabayagan nga itultulod ni tatang da dya babae iti balayda. Kat very sweet da iti tunggal may sa nanang. Anya? Isuti ko na ti anak mo! Agap pamaninda nanang kan tatang. Apay ngamin nga sangag sarsatin ni tatang agbababae. Babae ka na yun ti pagapapaan da kan ni nanang. Abot-buto nga tunggal agapa dadag iti dadakkel. Nanang! Gusto ko man! Ramon! Agpagpakaasi akin ka! Agbaliw ka kuman! Tapno awanan ti panggapuan ta nga agapa! Maasi ka kuma iti anak ta! Isu ti maapektaran iti kanayon a panagapa ta! Ay. Saan tamot nga agapa kat? No idyamon ti panagbababaim. Amangan no maadaan iti sakit ti anak ta. Gapo iti kastoy nga aramid ta. Awan lakat agapa ta. Siga matlat mga abakan niya kat, Mari. Kas iti kinunak. Saan ka nga apaen? No saan matla agapo iti aramid mo? Ti kinababaerom. Sige. Bayam, tapilitak tagbaliw. Kas taman ti imbagam idi.
Kunam nga balbaliw kan. Nga makaduming gulat na palabas at damanan sa bali a babaim. Saan itan? Bayam, tay karigata kong tagbaliw. Idya akong tagbabay. Agkidamak, not da makita ka babay. Tapno saan akon amasulisog pay. Ay, dayjayon ti taksi ni tatang inak agluganan. Taba, Magpanglo ka talaga, Meli. Agtal na ka man, Ramon. ala, sa bali manan a babae iti kadwa ni tatang ang nakatugaw iti taksi na. Tatang, agawid na yun. Nay, padagawad gaya man ako. O sige. Umay ka, tay palugan ka kin ni Rudy Apada ka driver. Isundi mangitulod kan gagawid. Agbiyahe ak pa ngamin. Meli, di ka man nagipulong iti nama. Tapnosan kami nga aga pa, okay? Tatang, Alala, oh my God. Bayan da kontemplete mga gawid. Agpaitulod kan kin ni Rudy. apengin sardeng mo ti taksi, Tata Rudy. Amo ka mabising ka. Isungay tapay mangan. Ay, saanan tata? Nakababain mo't. Ay nga, di ka di agbabaig. Balasan ko. Ala, bumaba ka. Ayun ta mga di sa restaurant. Sa akin to itulod na agawid no madamdama. Dan, Sige. Da kayo ti makaamo, tata. o niya, nabusog ka di. Uwan, tata. Nagimas ti inorder yu amakan. Agyaman na ka? Di ka gyam-yaman. Tapno libre kan tumanin, Meli. Nakababainan, tata. Eh, di ka kadagbabain. Agam-amo kami itamam. Isungawan tarong mga pagdalakap. Takasla anak kami ti Meli. Tata, Ewan gayam. Ito kwartam, Meli. ni, apay ngay kanda kiti kwarta ngay, tata. Sana, nakababain. Laki Jane, awato mo, Meli. Tulong ko kan kalita. Allowance mo, yes, kulano. Alam mo, kaya itulot ka niya balayo. Balasan ko. Sa bali man na babae tinakita kakadwa ni tatang ni Jailugan, nanang. Anya? Ay na! Talaga nga awan pa nagbaliw dayjay nga ma'am. Ha? Baybay amon. Nauma akon amang bagbaga iti amam. Iso abaybay amon. Ha? Aklo naklatan tigasat ko. Talaga siguro agasat ko ti isuk-sukat ti asawa na. Talaga siguro akasjay ti ugali ti amam. Na ito lang nangaminan ti kasjay nga aramid na. Nanang, Aramidin na latan ti kayat na anak ko. Makaamon iti biyag na. please, nanang. Saan kayo kumangagsinakan ni tatang? Diyak kaya tamarak-rak ti pamilya tayo. Anak ko. Isyak mo tiyag pakpakaasi, nanang. Di mo sinsinaan ni tatang. Tadyak kaya't ngagsina kayo. Ngagsisina tayo. Ipagpagapukken ka, anak ko. Iso adi ka madanagan. Saan ko asinaan ti amam? Bukas ta. Adamanan pa na, bravo. Juan, Mang Rudy. Atay tulod ka, pasahero. Arkilan na. Iso si kaman pala ti pakiluganan dyan ako. Kaslamok man ang tipa pa nama, Ramon, pre. Tagtagari ka dilatan. Lalaki ka. Iso nga amok ang maawatan na. Ala. Di mo pa kadanagan dyan, anak mo. Tasya akong di makama mangitulog yung kuhanay dyan balayaw, pre. Mili, nagbusog ka. Well, ibusin ta amin in order ta, ha?
Un tata. Nabisinanak ang naggapoy di paggadalan. Kasta, mangan kayo tayo. Tapno lumukmag ka, nakutong ka. Diyak kaya't ti lumukmag, tata. May mahit-mahit lang no lumukmag ka masit. Mali. At pumintas ka man. Ay, kasta ka di, tata. Wen. Wen gayam. Ada ginatang ko arilo. Nakita ka namin nga warilong. Iso ngayong gatangan ka. Ha? Ala, nakababainan ka da kayo, tata. Asa pulam da ito, iya pagkatalan nyo. Isuot mo man, takita. Sige, tata. Uy, eksakto kanyak, tata. Wakto, matapagbagay oh. Magustom ka di? Uwan, tata, nagpintas. Ha? Ay wanam da ita rin lawan. Remembrance mo kanyak da ita, Mili. Uwan, tata, kat agyaman nakmanin ka da kayo, ah. Awan na nyaman na, nakong. Kan, wartampay. Ha? Ikandak manin iti kwarta, tata. Well, tapno at dapakit manim. Di mo latan ibagbaga kada tatang, kailangan mo nga ikan kay ti kwartam ha. Kwartam da ita di makalawas. Ikan kanto man, no may alawas. Mele. Meli, apay anarapian ka man na simmang pet. Nagapuan man na ya. Kwa? Nagpractice kami dyan school, nanang. Practice iti? Practice iti kanta. Ada ngamin program mi into next week. Wala. Ang alas 11, tirabi eh. Grabe mo't day ta practice yun. Apay, rinabi iti pa nagpractice yun, Meli? Un nga, Rod. Apay akas lapag duwa-duandak, nanang. Ha? Apay, ti amuyo. Agbulbulak-bulak. Nagpractice kami. Kunak lang nga, Ruden. Meli! Kasarsarita ka pa ilaang! Meli! Apay akas jay mo ti pa nagsungsung ba't ti anak ko? Okay, honey. Bye. I love you. Talaga nga awan ng serpik nga asawam, Ramon. Kaabay nak dito'y kama. Ngam nagturad ti rusok mo ang makisarita iti babaim iti cellphone. Ay na. Di ka pala na iruwam kanya kaya, Marie. Masit pala ti anak tayo di. Kastuyin daramig ko. Kanam mo mat. Asipod baruak. Kat agrurutap dagiti nobya kidi. Sana ya. Awanin limot ko kin ka, Marie. Kat no di ka makaanos, nawaya ka ap pumanaw. Saan ka alapdan? Grabe ka, Ramon. Basol ti kastang aramidon. Ay na, basol no basol. Anya nga rod kat kastoy nga rod mat ti bisyo. Awatan naklata ka din, bakit? Uray, tasi kamot lata ti original. Saan kamot abang panawan? Saan ka nga isuksukat? Ay na, uray agsangsangid ka dita. Di nakmalapdan iti kahit kung aramidan. Ramon, kastoy ko kadilatan, aging-gatinggana. Tiyak sangsangit nga agpakpakaasikan ka. Kasi di ka nayon ko nga iba nga bakit. No saan ka amakaanos, nawaya ka pumanaw. Sinaan na? Saan ka alapdan? No saan lang nga gapo iti anak ta, nabayagan na pinanawan ka. Gamaas siya na kiti anak ta. Di na kaya tamarakrak ti pamilya tayo. Isungarod ako na. Nga awatan naklatan. No di mo kaya't amarakrak ti pamilya tayo. Nasaya tadakan, Ramon. At ang nangaragila kanyak. Iso anarabya anak Mari.
Awan bibiyang ko no sa dino tinagapwam. Ni Meli ti pagdandanakak. Ha? Apa ito anak ta? Saan pa'y asim mangpet? Kat dis orasin ti rabii. Anya? Awa gamit ti cellphone na. Diyak makontak ti cellphone na. Anya? Napnapanan na ngayon. Kanayon ang marabyan ni Meli. Ngam ita ti kaladawan na panagawid na. Makapadanag. Apay akas tutar aramidam. Inawagag ti teacher mo. Saan magayam apod no? Nga agprak-practice kayo ije pagadalan. Ha? Apay, sa dino ti papanam, Meli? Ibagam tagpay sukanyak. Tano saan? Tano saan anya? Kabilindak? Pagtalawundak? Sige, pagtalawundak no kasta ti kayat yu tatang. Ha? Nene. Apay nagtangsid ka sumusungbat, Meli? Ha? Nukas tamot lang. Agsardeng kalangin nga agkatal. Wan! Talaga adyak kayatan ti agiskwela! Tamabayin ako nga agiskwela! Ngamin! Masikug akon! Anya? Masikog? Agdan lobyong? Wan tatang! Nabayagan na? Katiso aka na yun na kamarabyan? Taiso ti kakuy-kuyog ko iti rabii? Anya? Ipagamitin lobyong. Tagayat ko makasarita. Sige! Ayabak dito'y balay, tatang! Ne, Rudy, nakaumay ka mo dito'y balay. Wanta. Tatang, nanang, ni Rudy ti ama to'y ininawa. Anya? Anya? Awanan kay tipain, Rudy! Apa yung naramid mo takas tuwitan ako? At na asawam, yung ginundawayam tiyan ako? Saan nakaginundawayan ni Rudy, tatang? Ada nagkinaawatan mi. Anak ko! Apay at tinutupam ti adda asawa na! Addan pamilya ni Mang Rudy! Nagpuskol ti pa nagrup-rupang nagpakita ka na kami. Kalpasan ti naramid mo, Rudy! Pakawanan ako, ma. Jak pagtalikod ng tasikog ni Meli. Agsina kayo! Talusan! Durugak di asawam amang idarumkin ka, Rudy! Ala! Tapno awanan ti Riri. Sige! Sinaakon ni Rudy. Basta suportaran na ti anak na kanyak. Agsinatan, Rudy. Anya? Nanang, masikugak. Anya? Manan? Apay, asino man ang tinubyom, anak ko? Nakabalod ang tinubyok, nanang. Imbalod day di na minsan nakalman. Anya? Tapay? Natiliwan nga gar-aramat iti maiparit nga agas, nanang. Anya? Apa man na makapagpasngayak. Agabrudak, nanang. Jakon kaya ti agiskwela. Isu nga. Agabrudak lang yun, nanang. Maturog tamatan. Tanapaturog kung nagiti apu ko ta. Apay ngagluluwa ka. Siya naklagabin kan kamari. Kasta mo iti anak ta, kan ka nagita po ko ta. Ha? Basol ko. Napay kasto di nagtungtung palan ti anak ta. Nimiling anak ta tinagdasalan ti kinababayro kiti kan labas. Mari, Ramon. pakawalan na ko nga bakit. Labiris ko nagitipindot ko. May karik.
Jakon sumyan tisikot nga ramid ko. Tadya kaya't amay tulad na kita puko tayo tinapasarantina na. Nagulunagit basi ka babae na kita puko na. Ramon. Agyaman nakta naka-Ameriskan. Ay ayatin ka. Iso ang mapakawan ka. Ken, no saan ka ang mapakawan, edi pa'y na kumaapinanawan ka. Ang maramari. Kat tulungan ka amang patakal ka na kita puko ta. Tadakat nga ron ijabrod tinata. Wen lakay. Kat ikararagan ta dya anak tayo dya abroad. Asapay na kuma, tanakarad ka na kanayon. Ken sapay na kuma, tasaan na pasuliso. Tapno saan na maulit, tinapasamak ken ko ana. Uwan, ken ikararag ta. Asapay na kuma. Tabakasarak matan iti lalaki, ang mga yatken ko na itinapudno. Kat may bilang lang to kas pudnong anak. Nagita po ko ta. Mari. Abay, awanan plano ang makiasawa na ko. Awanan tatang. Diyak kayatin ti makirelasyon. Dagitilatan anak ko ati pangibukbukak iti atensyon ko. Ken, saan mo't lang nga asawa ti mang parparagsak iti may sa tao. Naragsaka kun, taad danduwa nga anak ko tatang. Kunakit dinod na namu miya abroad ang nobyo. Adwa ti agar-aram tatang, ngaman jakon. Ipapas ko kit din ti agbakasyon. Tagsubliak manen ijay abroad intun umaya bulan tatang. Uwan na ko. Kat pagawalan na ko ma. Nga po iti matingaramig ko iti kalabas. Naundaya panawan, pinaspasakit akti na. Nga po iti panagbababahay. Ay na, lipatin yung dayjay tatang. Tinapatig, nagbalbaliw kayon. Kat, pakawanandak ko maamo tatang. Ngamin, nagbali na kasukir kada kayo iti kalabas. Ala, mga barwanan tayon. Wen tatang, ket kidawen tayo ti panarabay ti Diyos kada tayo. Tapno nasalun at ken naragsak tayo ak kanayon.